Súper buenas amigos, me he comprado el coche más barato que había en internet y me ha costado solo 300 dólares. Y encima el propietario vivía muy cerca mío y me lo ha dejado aparcado en casa. ¿Qué más se puede pedir? Es un Mazda 121 del 95. Vaya bestia, ¿eh? Ahora que lo tengo aquí y lo veo en persona por primera vez, está increíble. Se ve bastante moderno por el año en el que se hizo y se ve en bastante buen estado. Solo tiene un problemilla. Y es que no arranca, de ahí a su precio. El antiguo propietario dice que era de su hija y que hace 6 meses que dejó de funcionar y desde entonces que lo ha tenido aparcado en casa. Lo ha tenido parado. El coche no arranca y el propietario no se ha molestado ni a mirar qué le pasaba. Dice que no le vale la pena pagar a un mecánico o perder tiempo. Por eso puso en el anuncio que el primero que le diera 300 dólares se lo quedaba. Creo que es una buena oportunidad para intentar volverlo a la vida y tener un coche baratísimo. Y si al final no puedo arreglarlo por lo que sea, me van a dar mínimo 200 en cualquier chatarrero, así que tampoco pierdo mucho. A ver cómo está por dentro. Unas chanclas que revalorizan el coche antes de tocarlo ya. Bueno, ya os digo, sin verlo ni probarlo lo he comprado. Lo estoy viendo al mismo tiempo que vosotros. Un poquito guarro, la radio está bastante bien. Por esto ya te darían como 50 dólares. Un ambientador también tiene su valor. Y bueno, en general, por dentro la tapicería es aceptable. A ver la parte de atrás. Un jersey veo aquí, genial para el invierno. ¿Qué más? O esto, a ver. Esto es interesante. Un limpiador de inyectores. Y bueno, poco creo que ayude a un carburador. Y bueno, como he dicho, la tapicería se ve bastante limpia y bastante aceptable. Y en el maletero más de lo mismo. Un poco sucio, algo oxidado, nada muy malo. Tiene la rueda de recambio y las herramientas y una gorra para completar el pack. En cuanto a las ruedas, se ven bastante bien. Yo diría que les queda el 50% de vida, o sea, aún les quedan años. Y la amortiguación también está todo correcto. Entonces, en este sentido estamos contentos. Si lo conseguimos arrancar será un cochazo. No hay sorpresa y el propietario no nos ha engañado. No arranca. Estoy probando las marchas y parece que todas entran bien. A veces puede ser de que la marcha neutra no está bien colocada y entonces hace que no arranque el coche, pero no es el caso. Y otra cosa que voy a hacer es ponerle unos litros de gasolina, ya que es algo indispensable, y a ver si vamos a estar haciendo el tonto y lo único que tiene es que no tiene gasolina. Y manos a la obra, para empezar a investigar por qué no arranca la bestia, voy a intentar repasar un poquito todos los pasos para que podáis usar el vídeo como tutorial si tenéis algún coche en casa que no arranca y os queréis poner manos a la obra. Lo que necesitamos en cualquier coche que no arranca es chispa, gasolina, aire y compresión y que todo funcione cuando tiene que hacerlo. Por seguridad miraré que hay líquido refrigerante y está en buen estado. Abrimos y bueno, tiene buen color y está lleno. Son buenas noticias, en principio no pierde por ningún sitio. Cerramos. La batería la he mirado y está en muy buen estado, 12,6 voltios y de hecho cuando probamos de arrancar vemos que tiene fuerza. No hay problema en la batería. Y a ver la correa de distribución en los accesorios se ve en bastante buen estado. No hay problema. El líquido de frenos se ve muy oscuro pero está lleno, funcionan. También miraré y me aseguraré que hay aceite y está en medio buen estado. Aunque esto no evitaría que el coche arrancara. Y lo que voy a hacer, que no cuesta nada, es intentar apretar todas las conexiones por si acaso hay alguna desconectada. No cuesta nada y es algo por seguridad. Y en cuanto al aire que necesitamos, miraremos la entrada de aire al carburador y vemos que no está ni obstruida ni parece dañada. Visualmente parece todo correcto. Una pieza, la que estoy casi seguro que está en buen estado, pero le voy a echar un ojo ya que es de las más importantes a la hora de arrancar un coche, es el motor de arranque. Es muy fácil de ver si funciona ya que tiene que tener energía constante directa desde la batería todo el rato y cuando damos al contacto tiene que tener energía en el segundo cable, que viene desde el relé. En este caso vemos que está correcto. Y una opción casera por si acaso está encallado es probar de arrancar el coche mientras le damos golpes. Increíblemente funciona muchas veces si el motor de arranque está dañado. En cuanto a la chispa,
Vamos a dejar de momento y vamos a aceptar que el distribuidor está en buen estado y el timing es correcto. Y vamos a ir directamente a ver si hay o no hay chispa en cada uno de los cilindros. Y para eso sacaremos cada uno de los cables que van del distribuidor al cilindro y así sacaremos también las bujías. Os dejo el link de cómo cambiar las bujías que tengo en mi canal, por si alguno quiere cambiarlas. Y vamos a ver... No parece que esté en mal estado, así que vamos a probar cada una de ellas para ver si hay chispa. Y así sabremos si funciona el distribuidor, el cable y la bujía. Aunque si fallara una, sería poco probable que fuera la causa por la que el coche no arranca. Si fallara solo una, haría que el motor no funcionara bien, pero el coche aún funcionaría. Una manera fácil y casera de probar si hay chispa es ponerla de esta manera fuera del cilindro y ver si de verdad visualmente hay chispa. Entonces probamos de arrancar el coche y aquí, bueno, en el vídeo no se puede ver muy claro, pero vemos como sí hay chispa. Con esto necesitamos la ayuda de alguien que esté arrancando el coche mientras nosotros miramos. Con cuidado de no tocarla porque nos va a dar un buen calambre. Y en cuanto a la gasolina, en este Mazda, aparte de que esté lleno el depósito, tiene que hacer presión y llegar al carburador y a los cilindros. Aquí tenemos los tubos de la gasolina y cuando probamos de arrancarlo me da la sensación a mí de que no hay presión, de que la gasolina no llega. Lo digo por el ruido y por si pones la mano no circula, no notas que circula nada de combustible. Por primera vez, gracias a mi cortísima experiencia como mecánico aficionado amateur, veo algo que me hace sospechar, que no parece normal. Lo primero que haré será escuchar si al dar el contacto noto encender la bomba de gasolina. Y no lo parece, ¿eh? No escucho nada. Lo primero que haremos para ver si la bomba de gasolina funciona es lo más fácil, es mirar si el fusible está roto. En este caso está en buen estado, entonces lo que podemos hacer es mirar si el relé está funcionando. Cuando damos el contacto tendríamos que escuchar un pequeño clic o también podemos mirar si tiene energía. En el Mazda está todo correcto. Y viendo que todo está correcto, lo que vamos a hacer es ir directamente a buscar la bomba de gasolina, que está situado en la parte trasera, debajo de los asientos. A veces la podemos encontrar directamente en el depósito y hay que sacarlo por debajo, pero en este caso es más fácil. Así que levantamos el asiento y la encontramos aquí debajo, solo hay que sacar estos 4 tornillos. Y una vez sacada, cuando llegamos a la conexión miramos que hay energía. Si de verdad hay energía, sabemos que es la parte de la bomba, que es la pieza. Si no hay energía, es el cableado. Y una vez sabemos que hay energía, es muy importante sacar el negativo de la batería, ya que vamos a estar trabajando con gasolina y lo último que queremos es ninguna chispa ahí. Nos ponemos a trabajar y lo que tenemos que hacer es sacar todos los tornillos y tuercas que sujetan la parte de la bomba. No tiene que ser muy difícil. Y aquí vemos dónde va la conexión eléctrica, el cable de ida y el cable de retorno de la gasolina. Y con mucho cuidado de no romperlos, sacamos los 2 cables y nos acordamos de cuál es cuál para no mezclarlos, ya que si no el coche no funcionaría. Y una vez sacados ya tenemos fuera lo que es la bomba de gasolina y el filtro. Con mucho cuidado lo sacamos, ya que está el detector de nivel de gasolina, que es muy fácil doblarlo, entonces no nos leería bien. Aquí vemos, con cuidado de no tirar gasolina, y ya está fuera. Esto de aquí es el filtro, esto es la bomba que tiene su propio filtro también. Y esto de aquí es lo que lee el nivel de gasolina del coche y nos marca cuánta gasolina nos queda. Y comprada la nueva, lo que me doy cuenta es que el cableado es diferente, por lo tanto me tocará soldar el cableado que va del coche a la bomba, soldarlo a la nueva. No será muy difícil. Solo es un pequeño contratiempo. El rojo y negro es el nuevo y el que va del coche a la bomba es este azul y negro. Os dejaré el link en la descripción de cómo soldar cables eléctricos que tengo en mi canal por si alguno tiene el mismo problema y necesita un poquito más de ayuda, pero básicamente es poner el estaño en el soldador y unir los 2 cables. Supongo que al tener el coche más de 20 años han cambiado el sistema de cableado y bueno, aunque la bomba espero que sea la misma, hay que unir los 2 cables, el antiguo con el de la bomba nueva.
Y ya tenemos el nuevo cableado eléctrico fusionado el nuevo con lo viejo. Y de vuelta al coche vemos que tenemos la bomba nueva con el filtro que viene y solo nos queda recolocarla tal y como estaba la vieja. Tiene la misma forma y los mismos tornillos, por lo que conectamos las conexiones y conectamos los tubos. Colocamos la bomba dentro del depósito y colocamos los dos tubos de retorno y de envío en la posición correcta. Y para acabar la instalación de la pieza es muy importante que la bomba quede bien sellada. Apretaremos los tornillos de manera progresiva en forma de estrella y vigilaremos que la junta esté bien colocada para asegurarnos que no va a perder gasolina cuando haya presión. Ponemos la conexión eléctrica y tapamos la tapa con los tornillos que viene. Volvemos a poner los asientos tal y como estaban. Importante acordarse de conectar la batería. Y este es el gran momento, el momento más apasionante, el momento de la verdad. Pena o gloria, victoria o derrota. Le doy contacto un par de veces para que la bomba coja presión. ¡Y funciona! El trabajo ha valido la pena. Ya tenemos el coche más barato de internet en marcha. Estoy súper contento. El coche, si os digo la verdad, suena bastante bien. Me muero de ganas de probarlo. No parece que tenga ningún problema. Y encima ha arrancado a la primera, incluso después de 6 meses parado. O sea que tiene muy buena pinta. Aparte de que visualmente es irresistible, es muy goloso. Super FX aprobado. Y ya lo que tenía ganas de hacer desde que compré este coche, que es conducirlo y enseñároslo. Tal y como me había dicho el propietario, el coche funciona genial, no tiene ningún problema, noto que acelera bien, frena bien, el embrague tiene buen agarre, las marchas entran fácilmente. Así que todo genial, me encanta. Ahora mismo me siento como si me lo acabara de comprar en un concesionario. Calculo que este coche, si lo pudiera vender ahora mismo, valdría unos $1000 más, así que ha valido mucho la pena la inversión. Al final tengo un coche que me ha costado $300 más $100 por la pieza. Es el coche más barato de internet. Solo le faltaría una buena limpieza y probablemente un servicio para dejarlo como nuevo. Espero haberos ayudado y que hayáis disfrutado el vídeo tanto como yo. Si os ha gustado, darle a like y considerar suscribiros a mi canal. Gracias. Adiós.